Masyĩtwa makwa nĩ Sammy Ngũi wa Mũisyo, na nĩ mwanasiasa nesa ũla ũthimaa siasa na akaimanya. Mbee, nenda kũneena ndeto kwĩsĩla kwa kĩvĩla kĩĩ kya ngavana kwĩsĩla Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na andũ nĩmaĩle kumya mawoni moo kwondũ nĩmakwona, na wakwa wĩthĩaa tofauti na andũ angĩ, nũndũ siasa ndisyĩsĩ na lenyu ĩla andũ masyĩsĩ. Kĩndũ kya mbee, Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, andũ aingĩ nĩmoomũtũmĩa atw'ĩke ngasi, mo makwate ivĩla, na makwata ivĩla, akũtiwa akũthiũũka kũũ Kenya e weka, ate kĩvĩla wĩ nakyo. Nenda kũmũkũlya Mheshimiwa Kalonzo alilikane ũla wĩtawa Kĩema wa Kalonzo nũũ. Vai ũndũ Kĩema ũtaamwĩta masyĩtwa ala metawa mũndũ. Yu Kĩema ndaũkĩte kwosa kĩvĩla kya Wiper, aũkĩte ũkinya Kalonzo mũongo atw'ĩke ose kĩvĩla kya ngavana wa Kitui, lakini ti Kalonzo ũkĩte kũmanzĩa ĩsyĩtwa. Kya kelĩ, Kalonzo ndaĩle ũlekany'a syana syake na Kĩema. Kennedy nĩ mwana ũtonya kũka akatw'ĩka kĩndũ kĩngĩ ĩvinda yĩngĩ yũkĩte, ĩndĩ amwia vala ve Kĩema, atw'ĩkĩe mũkora vau, ndakaalaumw'e Akamba ma mũingĩ. Ũndũ Kĩema nde kĩndũ ũsũvĩa, ndũkakengwe nĩ mũndũ. Na nona andũ kũũ makũlũmbũya, kũlũmbũya Ngai, Kĩema mo mũkengaa, onengawe ndeta. Kĩema atw'ĩka ngavana waũ? Nyie nathũkũmie na Kĩema. Na nanganga na Kĩema Kenya, tũũkũna katiba no, na tũũmina. Ea Ruto nyie ndyaanĩtw'e na Kalonzo nĩthĩaa andũmĩtwe ta spy. Ũsu nĩ ngavana wa mũthemba mwaũ? Na Kĩema ndaũtethya, nĩthũkũmĩte na Kĩema myaka yonthe, na mwenda kũmanya ndatethya, kũlyi Ngũmbaũ wa Mũlwa, na mũkũlye atongoi ma Kitui ala maathũkũma na Kĩema. Kaa ve mwana o na ũmwe wa Kitui wookĩlya. Thi kwoo Kavalũla nĩmwĩsĩ nĩ cousin wa kĩveti kyakwa. Yu kũu andũ ma Kitui mũmantha ngavana uma vu Kĩema, na Kalonzo, ĩsoki yĩla ũkwĩkĩwa nĩ Kĩema, ĩ kĩama kya Wiper kĩthũka pyũ.